Good evening. Itu Akashvani Kohima, Sam laga khobor puri ase. Kitu khomere. Poila headlines. Chief Minister Neiphiu Rio koise ki opposition less government laga bhabna tu hoile shanti ani bole ase aru Naga political issue tu resolve kuri dibo. Nagaland Institute of Medical Science and Research tu World Health Day manise. Dimapur District Administration tu senior citizen aru person with disability khan karone kali postal ballot suru hobo. Aru Tri Service Conference Parivartan Chintan tu Nai Delhi te rakhise. Etia pura khobor. Chief Minister Neiphiu Rio aji koise ki Nagaland te opposition less government aru People Democratic Party rakha la bhabna tu hoile shanti ani bole ase aru Naga political issue tu resolve kuri dibole ase koise. Tai koise manu khan bi uthi bole investors khan ke Pradesh te ahibole lage aru opportunities aru avenues khan khuli dibole lage. Lok Sabha 2024 general election karone Kohima PDA coordination meeting te Rio tu ahi thakia laga election tu hoile shanti thakibo akha ase aru manu khan bi consensus candidate ke modot dibo. Tai pora tai laga sorkar tu nachari kina Naga issue tu resolve kuri ase aru koise tai laga party tu Christian principles tu compromise nakuribo koise. Rio tu hoile PDA commitment tu NDA party te dise center te aru jonaise ki tai tu hoile April 20 te NPF candidate karone Outer Manipur Parliamentary Constituency te campaign jabo. Aru PDA consensus candidate Doctor Chumben Murry tai laga kotha te koise ki 18 House Parliament tu Naga political issue karone crucial hobo aru politicians khan tu ekta party khali pora bhabna khan bhag hobole nohoi, hoile bi Parliament te issue khara kuribole paribole lage. Doctor Murry tu Chief Minister Neiphiu Rio tu shanti, unnoti aru manu khan ke uthaya dia la opor highlight kuri dise aru sorkar tu alag alag initiative loa khan bi koi dise. World Health Day tu hoile My Health My Right laga theme niche te Nagaland Institute of Medical Science and Research, NIMSR, Kohima te aji manise. Event te media khan logo kotha koa homoi Director cum Dean NIMSR Professor and Doctor Soumya Chakraborty koise ki nijor laga swasth tu nijor laga upor ase koise. Tai pora koise ki bhal swasth tu hoile alag pora bi dibole pare aru modot bi paribo, hoile bi sobse age te hoile nijor he nijor laga swasth tu sabole lage koise. Doctor Soumya tu koise ki swasth te bi kisim kisim laga ase, jun khan tu hoile legal aspect, education, information, distributive justice aru maintaining autonomy ase koise. Age program te Professor and Head of Department, Department of Community Medicine, NIMSR, Doctor Ganesh Shanmuga Sundaram Anushya pora My Health My Right laga theme te kotha koise aru health education aru bhal health pabole aru information tu human right laga fundamental ase koina highlight kuri dise. Itu same NIMSR bi MBBS student laga nationwide quiz competition te bhag luise, jun tu India Association of Preventive and Social Medicine niche te luise, TAPSM North East State Chapter laga modot pora. Dimapur District Administration tu hoile senior citizen 65 sal opor khan aru person with disabilities khan karone kali postal ballot tu suru kuri dibo. Extra Assistant Commissioner aru Nodal Officer Postal Ballot Dimapur laga Litsenthang Kikon tu jonaise ki itu voters khan ke thik pora ponchibo karone nota team tu kholaise Dimapur 1, 2 aru 3 te nachari kena cover kuribole. Tai pora koise itu teams khan tu ghor ghor te jabo aru eligible absentee voters khan ke bi postal ballot pora eku digdar nohoi kena vote kuri dibole koise. Kikon tu jonaise ki Dimapur te 179 absentee voters ase aru itu same sai dibo koise. Essential workers laga voting tu hoile aji pora postal ballot casting tu Deputy Commissioner Office Dimapur te suru hoise. Itu process tu hoile EAC aru postal ballot laga nodal officer Litsenthang Kikon pora sai ase. Tai pora jonaise ki 18 eligible essential voters majot 15 tu voting laga suru din te vote tu cast kuri dise. EAC aru koise ki postal ballot voting tu hoile 10 April 9 AM to 5 PM tok hobo, hodai din Deputy Commissioner Office te. Ahi thakia laga Lok Sabha election karone commissioning and preparation of electronic voting machine, EVM, aru voter verifiable paper audit trail, VVPAT machine khan tu aji Deputy Commissioner office Dimapur te rakhishe. Strong room tu hoile sob political parties aru contesting candidate laga representative, election officials aru alak khan thaka majote khulishe. EVM aru VVPAT laga commissioning tu hoile kali tok jari thakibo Deputy Commissioner Office Dimapur te. Election Commission of India laga electronic voting machine engineers khan tu EVM aru VVPAT laga commissioning tu aji Pugoboto te suru kuri dishe. Masters trainer aru alag alag political parties laga representative khan tu itu exercise te bhag loishe. Apni khan Akashvani Kohima para dia khobor huni ase. Apni khan itu khobor News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima para hunibo paribo. Tri Service Conference Parivartan Chintan tu aji Nai Delhi te rakhishe. Conference te Defence Staff General Anil Chauhan tu Joint Culture for Armed Force laga unnati laga zarur koishe. Tai pura koishe ki capabilities khan tu integrate kuribole lage, structures khan banai kena war fighting abilities aru interoperability karone. National strategic issue tu national security te impact kure, civil aru military laga jaga te aru officials khan pora bi kuri bole koi. Chief of Staff Committee Lieutenant General JP Matthew tu koishe ki inika laga interaction pora lagi laga guidelines tu paribo aru tar koishe future Indian force ke badlav kuri dibole koishe. National Council of Educational Research and Training, NCERT tu hoile advisory warning issue kuri dishe tai khan laga education materials laga copyright infringement kura opor. Tate koishe ki jun hoile bi NCERT textbook laga content tu publish kuri kena commercial use kuri ase aru copyright permission naloi na kura khan ke tu Copyright Act laga niche te kanun pora sai jabo koise. Educational body tu hoile manu khan ke inika laga textbook nohoile bi workbook tu nocholabole anurodh kuri dise. Aru bi bujai dise ki tar khan laga contents khan tu faculty thik nahobo pare koise. Aru koina ase ki jun manu hoile bi inika laga pirated textbook nohoile bi workbooks paise koile tai khan turan NCERT ke khobor dibi, ncert@nic.in laga email pora. Senior BJP leader aru Union Minister Anurag Singh Thakur aru Dr. L Muruga tu mili kena aji Chennai te Tamil Janam TV tu kholai dise. Itu somoi kotha kura te Thakur koise bhal laga news content laga jankari tu dibole lage regional bhasha laga channel khan te unnati anibole. Tai pora koise itu channel tu hoile ekta professional background ase aru news content tu dibo nationalist ideology aru Tamil identity tu ekta kura laga bhabna te. India Meteorological Department tu hoile Sub Himalayan West Bengal, Sikkim, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura te aha 7 din tok halka barish hobo. Weather office pora forecast dia tu aha laga next 24 hours te kumba kumba jaga Nagaland te halka barish hobo koise. Hoile bi Pradesh te ahibole 24 hours te thunderstorm aru lightning hobo aru hawa maribo 30 to 40 kilometers per hour pora kumba kumba jaga te. Khobor ses te aru headlines. Chief Minister Neiphiu Rio koise ki opposition less government laga bhabna tu hoile shanti anibo ase aru Naga political issue tu resolve kuri dibo. Nagaland Institute of Medical Science and Research tu World Health Day manishe. Dimapur District Administration tu senior citizen aru person with disabilities khan karone kali postal ballot suru hobo. Aru Tri Service Conference Parivartan Chintan tu Nai Delhi te rakhishe. Aji laga Nagamese khobor iman te ses hobo. Apni khan sob ke bhal rati hobi.